Assalamu alaikum, Wakomoro watukufu. Rihimi pvanu leo rionese mbapvi ya actualité juridique ikao ngedjiriyo ho masiwani leo. Ngami étonné mbapvi, tsiono intervention mbili djana za wandru wa siasa na wandru wamba wafanya sharia. Sisi leo ye analyse yahatru ngiyo pvanu yahonesa e sharia. Malheureusement, ma juriste politique ari wanu kwadja djiréféré omahala ikao waladhimu wadjiréféré, watrompé. Parce que wadjibasé harumwa eze dispositions transitoires, kwadja djiréféré harumwa ye loi organique. Na pvo iko ladhimu ke wadjiréféré harumwa ye loi organique yafanyiwa au mois de mars, kawe article tsi inu pvanu ngamdjo msomeani omwishiye, yamba ukana, les candidats prennent congé de leur poste électif ou nominatif sous peine de disqualification dès la publication de la liste définitive. Apvo iyo ikahonesa ukana candidat, quel que soit ye titre yalo nayo, sha hata ye publication yahe liste définitive yafanyiwa, iko ladhimu ke yafanye, yarenge congé. Tsishiya Ahmed Ahmadi Bolero djana, hadja haka udéfendre cause ikao ngiyo ya ndrabo, ketsi ya kweli, hamba ngurongoa en tant que mndru wa sharia, na woze ndrongo yako hamba, kaziyadunga ndziya, izo tsi ndizo ye sharia. Sha hamba, Ahmed Ahmadi Bolero iko ladhimu ke hadjiréféré harumwa ye loi organique ikao ivotwa mars, iwo tsi ndo Ahmed Ahmadi Bolero yadjiréféré. Mais hadja, comme d'habitude, rizoweya ya madinosaure wa siasa, wahe udja wadja warudaze opinion, baada wadjoka wandru wendji, kwana ushinda wapvembee wahundre lecture juridique. Husoni mwa le suala linu, Ahmada Mahamudu, avocat kwe, ngari mstehiwo pvahe, hadjiréféré harumwa, hadjiréféré hama Ahmada Ahmadi Bolero, sha ka harumwa ye disposition transitoire, sha kadja djiréféré harumwa ye loi organique ikao ifanyiwa au mois de mars, na pvanu, wandru kao wazee wahatru wamba ka wafanya sharia, ladhimu ka ngwadjo wafanya analyse ya sharia, warenge ze dhwamana zahao, wakena lecture juridique. Ngedjo djisa mbapvi, mana ngasi ma étonné mbapvi. Hapvo izo Wakomori, rikaundjia pvanu, rionese ye mafitsi ikao ye Cour suprême wandzo ifanye adi hautimizi ngapvo le suala lahusu Azali ikao nge président wahe Union Africaine. Badi pvanu harumwa ye loi organique kedjaonesa ukana eka mndru nge président wahe Union Africaine, kedja ladhimu ke mndru ka démissionner. Badi pvanu, e ndrongo inu Cour suprême, watsuko hudja, wadjo fanya mascarade, na pvura ndzo ndoni, wakana solution kao. Iladhimu wazifanye, kwadja zirenga. Sha iyo kana hari Azali ngudjo no, kena ukiri, Azali, hama de namna namonesani pvanu, ye article 13, izonesa pvondro, kayina mndru kao, ketsina kawe nge président wahe Union Africaine, kedja kaza. Harumwa ye sharia ikao washifanya, même si wasaya, ngarishi contesté. Osha, déjà sanction sharia ngisho yapvo, apvo, ngandzo rike wandru ma légalistes, rikubali ukana e sharia nkao, rikasho shi, rikasho shema sha pvanu hamwantsi, e sharia ladhimu shi respectéo. E sharia ikao washifanya, kwa, kawa kuhandza wafanye ndrongo wadji favoriser, bali pvanu wandru wakana élégance. Sha, kwadjafanya ta élégance, sha watsu hudja, wadja wafanya sharia hata wapvaha umwizone sharia nkao washifanya, ngwandzo washiwariye. Le fait est que Azali kadja déposer congé, katsurenga congé, kedja dunga sharia. E sharia, kazidja dunga namna ya ladhimu. Ahmada Mmadi Bolero, ze ndrongo ikao hazamba djana, zatsi ndrongo kazidja husu sharia, kazidja dunga sharia. Ze ndrongo ikao kazidja djisa, en tant que mndru ikao hambwa hafanya droit public, ha participer harumwa constitution yahatru. Kedja kulazimu ke ndrongoo za djana, zindrongoo yamba djana, hadja handjia pvala hamba mnyanya. Apvo Wakomori, tsuko handza mbapvi, riwonese mbapvi. Hala maarifa mashashi yahatru, kwanza ridje riwonese mbapvi ukana rifanye analyse juridique harumwa e situation ikao idjiri djana, ikao wambishiha mnyanya, wo mahala wako lazimu warenge, wadjiréférer, tsi ndiho wadjiréférer. Donc, apvo hautimizi apvo.